Chwng Bharatiya Janata Party ni bisingtwi khlaiwi, tai Bharatiya Janata Janajati Morcha ni bisingtwi khlaiwi, chwng thanai 22 tarigo chwng flag kaikha Khumulwngo. O flag kaiphuru chwng sat asto jon borok samajik durotto narwgwi chwng flag kaikha. Tamni bagwi hengkai chini CPM 25 bosor je oro suson khlai tongmani, CPM ni prosason hat chutto wngkha. Abo chwng election wngwi phano BJP chwng oro sorkar dokhol khlai khamung, hai phano corona virus ni bagwi automatically abo election uklogo usluka. Aboni loge loge governor bini yago naharkha, karon 17 tarik ni bisingono bongni prosason 5 bosor pai thangkha. 18 tarik ni simi hingkai governor ni yago nakha. Hingkai aboni ulo chwng 22 tarigo jehetu CPM ni prosason oro prosason chuto wngkha, aboni bagwi chwng chini flag kaiwi chwng chini kormi rok bai koyekjon kormi rok oroni flag kai rikha. Kai yakwi jokhono nogo kiphilwi thangkha, oro duskritikari rok sabo chwng siya. Oro o chini flag rokno kaisa phano narwkjak liya, yakung bai kadul kha, swbai kha, lamao khiklai kha, rungoi hor bai sok kha. Aboni bagwi chwng FIR rijak kha, FIR ri phano chini sorkar tabuk porjonto bwkha kolokni bagwi kebono phano dor pakor khlaiya kho, arrest khlaiya kho. Hai phano aboni bagwi chini party ni simi chwngno dagejak kha, Bharatiya Janata Party ni bisingtwi taisa dagejak kha, taisa Tripura rajyoni aro o je ADC headquarter o abo norok taisa flag kai di hinwi chini party ni simi dage kha hwnkhe o flag kwlai tongjak, musuk chajak, yakung bai kadul dangno chwng taisa aro o wa kwbai rokno chwng khai ri phaikha. Special kunu chini tini program kwrwi, bibinno borok rok bibinno jagani sudu flag kwlaijakno tisana hinwi chwng khai ri baikha, chini duty paikha. Tini o flag kaimungni samungo khorok bwswk adongrok phaikha, haikhe biyang biyangni phai man. Chini oro hwnkhe bises khlai Takarjola mondol bai chini Mandai mondolni udduge tini obo wngo. Hai phano chini sita phuta je bibinno jagani ek duijon, ek duijon khlai chini rajyo committee ni leader rok phaikha. Chini oro o khoroknwi bidayok bo tongo. Chini borom gwnang kuk Doctor Atul bai chini bidayok Rampodo Jamatia borok phaijak, phaiya khe chwngno naikol kha. Hingkhe abo bises khlai i duita mondolni borokno chwng oro tubukha. Hingkhe Gulagati ni kisu part tongo, tei Khoyarpur ni kisa part tongo, jehetu i oro o Khumulwng elaka o ADC ni chaita seat Jirania, chini Mandai Pulinpur, Takarjola, nini Jonmanjoy Nagar Pekuarjola, i area ni borok rok kaisa kuisu phaikha, bises khlai hingkai duita mondoli phaikha, Mandai bai chini Takarjola. I thangnai 22 tarikh o je norok flag kaimani bisingtwi suprujakmani, hai khe ba swbaijakmani, khitarjakmani, aboni bisingo FIR khlaimani. Norokni sanmung tamo tabuk? Khoroksa phano se romjakya kho, hai khe ba bo police. FIR le khlaikha, FIR khlaiwi tabuk porjonto police romya kho borokno. Khe chini sanmung hwnkhe abo tamoni bagwi romya, chwng chini party no bo sungano, chwng thana no bo sungano, oroni SDPO, SP rokno chwng sungano, tamoni bagwi tini tabuk porjonto romjakya. Hai phano borok bongni duty khlai tong, chwng party chini duty chwng khlaio. Je borok rok saboni bagwi FIR rikha, abo to thana no sisinai. Hingkai chwng chini party ni songothon, chwng chini songothon ni bisingtwi khlai chwng flag kaio. Prosason ni samung prosason khlainai, party ni samung chwng party ni flag kai tongo chwng. Hambai.